I awo, Cadochi Kock ku deporte. Neymar ta gana 305.118 euro pa siman. Luis Suarez, mesun salario. Gareth Bale, 277.380 euro pa siman. Ta e futbolistanan ku ta gana bon plaka den futbòl europeo. Pero Asamoah Gyan, ganes di 29 aña, ta gana 314.826 euro pa siman hungando futbòl na China ku Shanghai FC. Gyan, kapitan di selekshon di Ghana, ta gana un 20 miyon euro pa aña hungando futbòl na China. Awor tur futbolista kabes pa China. I Britania ta logra e titulo di futbòl damas 2014, 2015. Despues ku Britania gana e promé partido di e play-off final damas ku skor di 4-0, den di dos wega e damanan di RCA hunga un mihor partido i a logra un empate di 2-2, pero no tabata sufisiente. Asina Britania ta logra e titulo di kampion damas open class. RCA ta keda subkampion, Bubali na di tres lugar i Santa Fe ta keda na di kuater lugar. Kisas nos mester un poko mas koperashon, pero algemeen mi por bisa ku e ban bisa e tòg e koperashon entre esnan ku ta dirigí e futbòl femenino mes, e koperashon ta hopi bon. Des mi ta kere nos mester bai un tiki mas dip ku nan, mehorá den diferente sentido. Ta mira ku e klupnan tin ku traha mas riba e futbòl damas, mester mas hende ku e know-how manera mester ta pa yuda e klupnan? Sigur ku si. Nos tin awor aki si un coordinator women's football den ban bisa ku ta di AVB ku ta bai yuda full e set up di e futbol femenino. Dus nos ta bai verwagt mas mas proyectonan pa e mucha muhernan di chikito bai te grandi. E aña ku ta bin si e proximo temporada lo tin ku esnan mas chikito segun e edad kada kategoria? Korekto, esei nos ta trahando riba dje. Nos haya hopi petishon di varios mucha chikito ku ke hunga den nan kategoria. Awor aki mi tin hopi hungadó chikito, 13 aña bai ariba ta hungando den open. Anto ya e no ta muchu bon pa nan si. Des nos ke traha riba dje atrobe. Antes den pasado nos a tine kaba diferente kategoria ke nos ke bai bek na dje poko poko. So e aki mirando e kantidat di hungadó ku kada ekipo anto a permití esei? Eigenlijk si, ta 13 aña pa riba, dus ta nos tin nuebe ekipo y muchanan ke hunga bala. Y pa ta mira cu lo tin nuebe ekipo bek den e open class pa otro aña, ta wak asina? Kisas nos ta bira 10. Bira 10? Si. Y terenonan lo ta suficiente pa pone weganan, pa weganan no para cu tur eseinan? Lo bay usa mas tereno o a pone e tereno Buchi Panama cu tur eseinan? Correcto, esei kier bisa e bon ta cu nos tin awor aki dos veld extra, dos veld di yerba extra, cu ta esun di Franklin Bareño y esun di Yara, cu mi awor nos tin cuatro veld cu nos por usa hunga nos weganan. E único problema Yara ni luz ainda, no? Por cierto, e luna aki mi comandé nan ta bay cuminsa renoba of drecha e veld, si. Drecha full e cosnan. Correcto, cu tribuna, cu luz, etcetera, si. Pero toch ta mira atras riba un bon campeonato, un bon final, tur cos a cana nechi, si. Si, tur hende ta contento, contento y feliz, si. Bon, ya un pabien na ekipo di Britania ku e titulo di kampion damas, RCA ku e titulo di subkampion, Bubali na di tres luga i Santa Fe ku a termina na di kuater luga. Ronnie, Francia. Danki Cadochi, te mas aki rato. Nos ta bai pasa pa un korte komersial i mesora nos ta bai.